Abatware uravye rero neza nk'aba baherutse kujaho, cyane cyane nk'abahanuzi b'amakomine, hari ikintu kiboneka benshi batagiye babona. Ikintu turabonamwo abantu bakiri bato cyane. Turabonamwo abantu bakiri bato, bakiri mu myaka mike, tukabonamwo abapfasoni. Twibaza tuti hariho impinduka boshobora kugerageza, naho tuzi ko bituba vyoroshe. Ikindi bose bavuga ni uko ari abo umugambi umwe uri ku butegetsi, CNDD-FDD. Mugabo jewe ico nagomba gushimikirako cane ni uko tubonamwo abantu bakiri bato nko mu bajanye mu vyerekeye kuba muto, mu myaka 40, umuntu uvuga yuko ego turavugamo, turabonamwo abantu turi dusaba bose ngo bimenyerewe, bazwi muri politiki, mugabo hariho n'ayandi mazina mashasha ariko araduga, ariko araboneka. Tukibaza tuti none abo bantu hariho ikintu gishasha boshobora gufasha, na cane cane muri ibi ndinganizo nshasha y'amakomine n'intara, yo kwegereza ubutegetsi abenegihugu. Mbega bagiye kuvyitwaramo gute? Mbega hariho gishasha bokora kirengeye ibyo twari tumenyereye, kirengeye uko kuntu uwatowe cyangwa washyizweho afasha abamutoye canke abenegihugu? Aho wengera ngo ni ahantu ho kwitondera cane, kuko turavye muri kahise harabaye aho usanga leta canke abareta bari kure cane y'abo baserukira, ugasanga umwenegihugu cyangwa umunyagihugu akagira ikibazo cyo gushikira uwo yatowe cyangwa uwo wamushiriyeho ngo amuserukire kugira ngo bamutunganirize. Nibaze yuko ngira ngo yuko boshira ingufu cane kumenya yuko naratowe, nibyo nari ku rutonde rwatanzwe n'umugambi, mugabo ngiye gutwarira abenegihugu, abanyagihugu, ngiye gutwarira bose. Biravye uburyo bagiyeho, kuko urabona twahorana intara nyinshi, intara rero ubu zigiye kuba nke, ni bake bakuwe muri benshi. Uravye abatwara intara bahoraho, ukaraba abatwara amakomine bahoraho, bagabanutse. Bo nibyo turabona benshi ntibari kure cyane y'ubutegetsi, uriko urabiraba, mugabo batowe mu bandi kandi benshi. Naho rero nshaka kuvuga nti hariho ico kintu cyo kuvuga ati ihiganwa nibyo, ndi mu mugambi, mugabo si ndiyo jenyine. Nahora ntwara intara, mugabo hariho n'abandi. Nahora ntwara ikomine, mugabo hariho n'abandi. Urabona ni abo bantu benshi bari mu butegetsi bari babwegereye, hakuwemwo bamwe. Nibaza yuko bakuwemwo mu bandi kugira ngo bagire icyo bokora kirengeye ikindi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, uravye ibihe turimwo n'ibivugwa, ni mu bihe bitoroshe, kuko ni mu bihe tubona hari ikibazo by'ubutunzi, kandi urumvirize bamwe n'abandi, baba wegereye ubutegetsi mbere n'abatabwegereye cyane, bavuga ati harakeneye impinduka, harakeneye ikintu gikorwa. Nkavuga rero uravye nk'abatwara intara ukuntu bamaze kujaho, ukuntu bamwe baciye batangura bashika kubaja ku kivi, bamenyekanisha n'amanimero y'amatelefoni, bati abazodushaka bazoturonka uku. N'abantu bagiyeho umenga bari banyotewe cyane, umenga nabo nyene bari babinyotewe, baciye bashoka bajaho batangura ku kivi. Uravye ukuntu jewe ndiko ndabiraba, umuntu agiyeho uyu munsi, ejo bagaca bagira babisikanya n'uwahora, urabona nuko hariho umurindi yuko hariho ikivi kibaraririye kandi kinini cyane. Donc gushika ubu niko nje ndabibona, biraboneka yuko umenga hariho umurindi yuko hari ikivi kinini bagomba kuja kuduza. Jewe rero uko ndabibona ubu, uravye neza, ukaraba muri kahise, ukaraba n'ubu, abenegihugu canke abanyagihugu basigaye bagomba gukurikirana ibintu vyabo, basigaye bagomba kumenya ivy'intwaro batoye ingene babatwara. Ntibakiri ntibakiri bamwe barindira ko bazobashiraho umuntu, hanyuma ntibamenye igihe agiyeho n'igihe azoviraho. Mubiravye, muganiriye n'abantu, buke buke urabona yuko abantu, na cyane cyane nka ruguru ho urabibona cyane, umwenegihugu aragomba kubona musitanteri, aragomba kubona uwo yatwaye, uwo yatoye cyangwa uwo bamushyiriyeho ko ari icyo ariko aramumarira. Aha rero ikintu kizoboneka gikomeye cyane ni uko ubuye ihiganwa, ndiko ndavyibaza, urumva ni hagati mu mugambwe umwe, ribera mu mugambwe niho rizobera. Alors ntibikiri ivuga ngo ni umugambwe wundi canke iki, naho nyene yatowe avuye mu bandi benshi barya bari kumwe bamucungishije ijisho, nabo bamutoye cyangwa abo benegihugu bari kumucungishije ijisho. Kavuga rero nti ngaha bohagabira, bomenya yuko bagiye gukurikiranwa gusumba mbere n'igihe twari mu mugambwe umwe canke ibiri canke iyindi. Niko ndavyibaza. Si Uburundi mu Burundi turashobora kuvuga ati bo muri kahise Uburundi bwarabayeho twagwa n'umugambi umwe n'ibindi, muga no mu bindi bihugu birahari, turashobora kubibona aho ari wiganziye. Ntibibuza yuko hagati iyo aba bene kuwutwara umugambi, bene gutwara babishatse, impinduka irashobora kuba ihereye ngaho nyene, mu gihe bavuga ati: "Wewe twaragushiriyeho, twereke ibyo uriko urakora, twereke ibyo twagushinze." Atari uko naho nturi wenyene, hari abandi boshobora kugusubirira. Rero nkavuga nti jewe ndavye ibiriko biravugwa hirya no hino n'ibihe tugezemwo, abo bantu hoboneka akantu k'akarusho na cyane cyane ko gukorera abenegihugu no kubegera no kubumviriza cyane, kuko bagira nibo baheza bagatanga raporo ishika hejuru. Baramenya bose. Iyo uravye nk'abenegihugu, burya bafise ubwenge bunini busumba mbere batari ubwo mu bitabo, ukuntu batavuduriraho ikintu, mugabo bakagikurikirana buke buke, bakarondera n'ukuntu kiduga kigashika. Naho rero duha twumva umutegetsi, ego afise ubutegetsi, afise mugendanira, ukaza wumva inkuru yaraduze, yarashitse no hejuru ikamenyekana, burya biba vyavuye mu bantu. Rero icyo novuga none cyo kubatekerera, bokwiyubara kuruta abahahora.